Morning guys. Tutulong daw siya maghakot ng pagkain ng kambing. Andahan. Layo niya na. Very good ah. Good job, Happy. Oh, tulungan mo si Mama. Tulungan niya pala ako. Ayan sa'yo. Ayan, small. Kunin mo. Yes. Galing ah. Sipag mo ah. Very good. Good job. Big. Ah, big. Gusto mo pa itong big? Kaya mo ba? Big pa daw. Oh, galing ah. Alis na dyan. Yan na guys. Ang dami oh. Sawa yung kambing yan. Happy! Ready na ulit? Sige, fight! Go, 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 go! Help me. Help me? Yes. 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 Okay. Slowly. Slowly. Sipag ng aking Happy. Tumutulong na sa magulang ah. Very good ah. Ang cute mo naman. Ang cute naman na Happy. Ang cute ni Happy. Ang galing ah. Hindi ka pa pagod? Yeah, very good. Oh, very big na to, very big. Wow. Tutulong pa din ah. Yeah. Dami. Slowly. Ay, yung batuta. Parang hindi napapagod. Kanina pa yan. Nakailang balik na kami. Yung si Happy, oh. Grabe, oh. Chill-chill pa yan sa paglalakad niya, oh. Oh. Parang hindi napapagod. Tuntua pa. Grabe ka talaga, Happy. Lakas mo, ah. Ah, kuha ulit. Oh, kaya mo yan. Very good. Ang damit mo. Bo, slowly. Galing mo ah. Oh, nagdadance pa yan pag naglalakad oh. Laki. Ah, sipag ah. Go na go. Galing mo naman. Help mo pa si Mama. Ayun o, kunin mo. Go. Good job, Happy. Kaya? Kaya, Pi? Kaya? Ay. Go pa rin, Pi. Go. Galing ni Happy ha. Happy, ano yung kanta mo, Pi? Oo, last na to guys. Almost na. Oh! One more! Last one. Ito sa'yo, ito sa'yo. Ito. Wag yan, very big yan. Ito. Small lang, small. Ito. Hawakan mo. Yan. Go. Ah. Ang lakas ni Happy. Ako nga, pagod na si Happy. Parang hindi na papagod. Okay. Kain. Ng kambing. Tapos na, Pi? Uwi na siya. Tapos na ba? Pagod ka? Tapos niya sabay pasok. Thank you, guys.